Good morning, phung kaham jotono no haino hai lamsugo borok naimung vlog o kha khlai norok jotono kaham no wngna hinwi chwngbo kaham no. Hwnkhe ang khe kisa busy, busy no hai ani chwraini exam, half yearly exam wngnai, hwnkhe wngnai iko o mas ni simi suru wngnai, hwnkhe main exam hwnkhe to wngnai. Wngkha November ni 1 tarik ni simi, aboni bagwi kisa busy wngjak, hwnkhe kisa tei kaisa surprise bo tongo jotoni bagwi buji. Hwnkhe nuknai norok koyekdin, tei bisi din kwrwi kha. Amo khe to mamui songwi tongkha na, phunukgo bo mamui songo, hwnkhe di borok khai. Jotono lamsok ani vlog o, hwnkhe tini vlog chengna swkang ang nono tabuk kaisa mobile application bagwi sana naimani se. A mobile application ni mung wngkha Play Sport. Hwnkhe norok to jotono sai mano tabuk bwskango IPL khela cholna nai tongo hwnwi. Hwnkhe norok khela naimani bisingtwi bo norok rang bo ajiwi mano. Norokni thwngmani skill ni bisingtwi. Hwnkhe o application ni bisingtwi norok 10 crore hai rang ajiwi mano nokni skill no use khlaiwi. Hwnkhe obono karwi bo norokno 1.2 crore ni brand rwjaknai. Hwnkhe norok oro thwngkha hwnkhe BMW hai bike bo jitiwi mano. Hwnkhe ani all time favorite game wngkha Ludo. Hwnkhe norok o Ludo no thwngwi bo norok per day 10 crore hai rang ajiwi mano. Hwnkhe omono karwi oro kwbangma game tongo, rummy rok. Hwnkhe nokno ang aswkno koinai, norok aswk kwbangma rang khibiyawi nai. Oro jeta free bai nokno entry fee rwjakmani, omo bai norokno, norok use khlai thwngwi naidi, nokni rang aswk kwbangma khibiyawi nai. Hwnkhe ang description o link rwui rinai, norokbo thwngwi naidi. Bwrwi rok kwbangma imang nugo. Tabuk to kaijakma bo balogwi thangkha, bwswk kheno ani bwsa se 6 year hwnkhe ba ang tamo wngkha 7 and half rok wngkha na ani kaijakmani hwnkhe bwswk se balokha. Hwnkhe je ani kaijakmani manwi no onekta nosto wngkha, onekta ang khati bo tonkho, tabuk bo khati tonkho. Tangkhe aphuru ma kanya bwswk se muchungwi mane paimani ta bo, jemon chwng bwrwi rok kwrwi diba. Kalbari o hwnkha khe nijini kalbari o hwnkha bwswk sajuknani mane buinse bara naithoknani mane aswk khe mane kwbangma manwi paio ta sajukjaknai paio kanjaknai paio joto ang khe koyekta ma kanliya tangkhe Debbarma rok kaijakma bai Tripura rokni kalbari onek pheru pura total se different ang kaijakmani kaisa ghotna sai khwnarwo nokno ani kalbari. Paima sa ang niji saimaya, ang khe tep tong khuna amo hai ta, hwnkhe ani logini no ang hwno ta, hwnkhe kai pai aku paiwi, achugwi rwkha khato, hwnkhe sako ta tep tong khuna na, mase wngkha kalbar tei kwrwi khe ulna rok khuksiri hwnwi wngkha ha, kwrwi khe da hwnkhe mane ang khe tep tong khuna, hwnkhe chini Debbarma rok kaijak kha hwnkhe to, goya diba gonta gonta ma tongo bedi bisingo, hwnkhe borok khe to chini a jugo kha aswk aphuru bedi bo bising, bedi bo khlai kailaiya bwla, aboni bagwi. Mane normal khe kai kalbari khaio borok, hwnkhe aboni bagwi ang khe kalbari tep se tong khwnai tongo, olo se saimani ani kalbari paisi thangkha. Iko puilano phunuknai ani urna, abo ang kaijak phuruni urna, iko side ni obo golden tongma se, ta khe colour kurul thang paikha, kuphur wng thangkha, haphano kok kwrwi ang khati tongnai obo, ang obo ang mane komor ya sa ani obo logi tongnai, ang twi tongnai khatiui. Kaisa ang mane markhan kana muchungwi ma kanya. Abo manwi no phunukgana tang paito ani bwkha. Mane ang obono khibna bo muchungya khati tonai, ang jeswk tongsa khati tonai tang. Aswk ang kana muchungwi paiman se ma kanliya. Tangkhe churi rok already se kwbangma kanjak hwnkhe yago kanani se chance manliya obo aboni bagwi. Tabuk bo ang khati tonkho churi. Nai abo khati oi. Churi bo kanba khe iko. Bono ang obono khibiya, ang jeswk tongsa bono tongnai obo bai. Ani obo hwnkhe ani rignai to norok no nukhuna ani je rignai collection o ang wngkha phunukjak. Wngkha ani rignai je kaijakmani rignai kwchak phunukjak. Hwnkhe Tripura rignai bo kankha, abo khe to pore mane taini dino je kaijakmani taini dino khe kankha Tripura rignai. Hwnkhe o churi khe to tei kana sujungma le je dino kalbari kha dino bo, mane churi kwbangma kwrwi diba sini bwrwini sakani tongo, kwchak tongo, hwnkhe koyekta tongo, aswk baino, mane ani yaktwk bo chikon bwla phulungwi thangkha, hwnkhe kanmaliya obo ma kanliya. Hwnkhe aswk bosorni pore tini se bo ani yago sokpaio. Tabuk se bazar ni phaio, a songnai iko. Tabuk bazar senai a, hwnkhe dudh bo muthungwi paijak ta a songkha hwnkhe no paikha. O, dud se nwng mangla kha bwle. Dud se nwng mangla kha bwle bo. Bini thang lama. Bini daran masa da phaikha. Bubar barya khuna. Haiching bubar baro. O, obo khe oi ko. Bubar barya kho haiching bubar phunukno. Yongno barkhai. Sengkha haiching bubar barkhe chalai sugo. Gudo. Barya kho bo kaisa phano. Hi, mo khe ani mama ni vlog. Bo hoiro songjak, wngkok bai songnai, a bai hoiro songnai, babu ani bwkra khe hoiro bai ahda mar khe sokjago, hwnkhe tai bo ang songkha tei sokjago, hwnkhe aboni bagwi tini khe ang hoiro bai asong, babu songwi tongo, obo norom. Songdo baba. Hoiro toi hoira. Hwnkhe obo song. Nukha norok. Nukha borok. Nukha beauty Tiprasa. He? Beauty Tiprasa? Nini beauty Tiprasa ni nayok. Album o hwnna nukha baba no. Beauty Tiprasa. Made, made ya. He? Made khela bang. Mama. Nwng khe mobile naio, nwng kha? Tamo kerot twi thugwi ja mobile nai gudulo. Ayo. Ei, porikha gana ya da nini? Ha? Thari revise re lagi na tei waisa? Oh. Daily revise. Nala, i kaya kerti khlai se mobile nai bai ni kokoi. Babla ha ma? Ha? Bazar thango. Nini ko khai papa beng thala. Ei, naya baba kwlai si duk mana. I ko na de, sikla kotorma se hai. Aswk talni awang sena hinwi ready khaijak, amsa tal nosto, seri se manliya. O borok masano horkha, mono o hoka, tini phungo mono o thang phaikha, maya, hwnkhe ayang para o thangkha, ayang para o manliya. Mole mam khamu Delhi no sajak. Phone se receive khaiya, mobile se silent pung, tang sana tong se. Delhi no tuition phwrwngna phaikhe se twi phwrwngwi manai. Abo hwno twi phwrwngnai ma. Ang baklai jana sena ba thang si siliya, o holong kwrwi disturb wnglai hinwi sang sena ba. Aboni bagwi no mono thangphuru bang phone khaikha, kusumani twi twi phwrwngwi kisa. TV da, mobile da nai tong baba? Bahai khna. पर वो हमारे किसी काम की नहीं। अरे हल कहाँ पर अभी ठीक है, नानी। Ko. Chini buphangni muphrai khaktu phaikha ama tabukno. Kangrok bo tongo. Chwsajak kangrok hwnkhe tongphano. Muphrai bwthai thaidorop. Tabuk khe second time wngkha masa mani. Second time wngkha. Hwnkhe obo khe wngkha. Tangkha pogwi thangkha boni bumung manai manai. Manai kosom jar kaisa, kuphur jar kaisa. Obo khe dud botol, dud rwphainai rok. Tini khe chui tonkha rihornai bongno. Kun sanda muchung? Daily chajaknai kwrwi bwla nini ba. Tamo babo kun sana da muchung?